West Bengal alongri Kolkata RG Core Medical College along second year Dr. Charlie Bom abang phi inut artaningkan thongke braisi Dr. Moumita Debnath aphan hospital along amad kidamtang pai ni phaisir ke bajo kachulang rem det pen apran karmu det aputhak AJYCP atum pen sodak pin rem ponlo Assam Jatyabadi Yuwa Chatra Paritsa Bokajan Regional Committee atum chepatru piponsi kidamtang pai ni phai kritrok siar ni kang sampor phai trok rachiti makpor Bokajan CCI adung AJYCP mithang sai hemalong karlitang Dr. Moumita Debnath aphan kachekimo ponasai kedeng pon AJYCP BRC amai phu apurba das pen kachipaim phu pona mailong AJYCP CEC klembang jitu phukon lapen AJYCP claim rap pet atum chetongdun si karlitang Dr. Moumita Debnath amohoralong mir chebat ponsi dhup chekai ponlo adun thuka chetongdun abang phutin atum pen candle isoso chekai ponsi malom sopor ingsamri pen dosi ningdu chekimo ponlo adun thuka chetongdun atum pen karlitang Dr. Moumita Debnath mate Kolkata RG Core Medical College along lapuson kahiji meme lapen monit aphan kangkhon kangjinso avepin pen lapuson ahuni nang kedokoke phere meme binonglo lasi adai kedovek abang phu aphan akai arjon hem kangsam ke beng kalite kokthat pidenang jipusi ningje ponringti Bokajan benananterang karbing long life